Ka Eestis levitatakse neid samu USA-st pärit müüte. Need inimesed ei hooli sinust ega su pere tervisest. Tere, mina olen Katrin Tiidenberg. Ma olen sotsiaalmeedia kasutamist uurinud üle 10 aasta. Rahvusvahelistest uuringutest teame, et 65% koroonavaktsiini vastasest sotsiaalmeedia sisust pärineb kõigest 12 inimese sulest. Seejuures on need 12 inimest teadlastele hästi tuntud, sest nad on manipuleerimisega tegelenud aastaid. Nii teame, et nende väited ei ole uued ja ei ole isegi mitte koroonapandeemia spetsiifilised. Pigem on tegemist eelmiste väärinfokampaaniate käigus edukaks osutunud hirmulugude taaskasutamisega. Need inimesed ei hooli sinust ega su pere tervisest. Nad otsivad tuntust, et müüa raamatuid, koolitusi ja alternatiivmeditsiinitooteid. Samas on selge, et tavainimene ei saa kontrollida iga sotsiaalmeedias esineva väite tõesust. Mida siis teha? Üks, mida ma saan puhta südametunnistusega soovitada, on ka sotsiaalmeedias kuulata teadlasi. Seejuures on oluline meeles pidada, et segaduse külvamiseks on kasutatud vanu ümberlükatud uuringuid või ebapädevuse eest ametist lahti saanud välisteadlaste väiteid. Seetõttu soovitan Eesti publikul kuulata just kohalike oma eriala piires rääkivate tegevteadlaste sõnu.